Namaskar. Assam Judicial Service Grade 3 Preliminary Preparation etu আজি 15th video second part 2. 15th video to দুটা পার্টত হইছে তার কারণটো হইছে যে মই ভাবিছিলো 15th video টুত মই অর্ডার 1 or পৰা 20 লৈকে যিখিনি রুলস ইম্পর্টেন্ট বা জোর পৰা প্রিলিমিনারি কোয়েশ্চন উলাব পারে সেই তেনেকুৱা ধৰণৰখিনি মই ডিসকাস কৰিম কিন্তু এটা ভিডিওত কভাৰ নহল সেহে মই পার্ট 2 বুলি দুটা ভিডিও কৰিব লগা হল গতিকে কালি যেটো ভিডিও আছিল তাত আমি নোটস বনাইছিলো কিহৰ ওপৰত রুলসৰ ওপৰত তাৰ মানে কালিৰ পৰা মই রুল স্টার্ট কৰিছিলো যি সকলে মোৰ এটো ভিডিও প্ৰথম চাইছে মই সেই সকলকে ইনফৰমেশনটো দি দিওঁ যে আমি এটা সিপিসি পঢ়ি আছো প্ৰথম মই ভিডিও নম্বৰ 1 or পৰা 6 লৈকে আইপিসি শেষ কৰিলো আৰু 7 অনৱাৰ্ড সিপিসি স্টার্ট হৈছিল আৰু কালিৰ পৰা মই রুল স্টার্ট কৰিছো রুলস মই আপোনালোকক একদম বুজোৱা নাই কিন্তু রুলস খিনিৰ পৰা কি ধৰণৰ কোয়েশ্চন আহিব পাৰে আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ নোটস আমি বনাব পাৰো কি টাইপৰ প্ৰিলিমিনাৰি কাৰণে আমি সাজু হ'ব পাৰিম সেই ধৰণৰকেহে মই আপোনালোকক অকনমান নোটস হিচাপত দিছো মানে মোৰটো কোনো পিডিএফ নাই গতিকে মই যি মুখেৰে কৈ গৈছো আপোনালোকে হেখিনি লিখি লৈছে যদি আপোনালোকৰে নোটস বনি গৈছে গতিকে হেয়াই আৰু কালি আমি অৰ্ডাৰ 10 লৈকে যিখিনি ইম্পৰ্টেন্ট রুলস আছিল হেখিনি আমি পঢ়িলো আজিৰ ভিডিওটোত অৰ্ডাৰ নম্বৰ 11 ৰ পৰা 20 লৈকে যিখিনি rules আমি important বুলি ভাবো for preliminary exam বা prelims ত question আহিব পাৰে সেই তেনেকুৱা ধৰণৰ rules খিনি মই আজি আকৌ আপোনালোকৰ লগত ডিসকাস কৰিম গতিকে কালিৰ ভিডিওটোৰ কন্টিনিউয়েশন হয় এটো সেহে কালি যিমান লোকে নোটস বনালে মানে 10th লৈকে বনালে এতিয়া অৰ্ডাৰ 11 টো আমি স্টার্ট কৰো So order 11ত rule 2 6 7 8 14 আৰু 21 এই ছটা rule important আৰু এই ছটা rule আপোনালোকে স্কিপ কৰিব নোৱাৰিব এইখিনিৰ পৰা কোৱেশ্চনছ আহা যে লাগে বা প্ৰিলিমিনাৰি কাৰণে ধুনিয়া কোৱেশ্চনছ ইয়াৰ পৰা ওলাই বাকি যিখিনি মই rule আপোনালোকক নকওঁ মই স্কিপ কৰাই দিছো সেইখিনি আপোনালোকে ইনডেক্স পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা চাই যাব তাৰ মানে খুদা ৰুলটো এবাৰ আপোনালোকে পঢ়ি যাব এতিয়া আহক প্ৰথম যেটো মই কলো rule 2 তাত আপোনালোকে পইণ্টটো লিখক where an application for leave to deliver interrogatories has been moved along with the interrogatories proposed to be delivered that application shall be decided as provided under order 11 rule 2 of CPC within তাৰপিছতে আন্ডাৰলাইন কৰি লিখক 7 days from the date of submission of application 7 days from the date of submission of the application okay so next point to likhok rule to etai point teneke hetu question ahibo pare he days to apnaga mon rakhibo 7 days okay so next point to likhok objections to interrogatories under order 11 rule 6 of CPC can be made if it is এটো কি হ'ব লাগিব সো কি হ'ব লাগিব হে অবজেকশন তেতিয়া কই পাৰ যেতিয়া তিনটা বস্তু আমাক হাতত থাকিব প্ৰথমটো হৈছে স্ক্যান্ডালাস দ্বিতীয়টো ইৰৰিলেভেন্ট আৰু তৃতীয়টো হৈছে নট বোনাফাইড এই তিনটা বস্তু থাকিলেহে অবজেকশনস কৰিব পাৰি সো এই তিনটা অপচনত আপোনালোকে লিখি থওক এটো ধক 1 মাৰ্কৰ প্ৰিলিমছ বুলি নহয় মেইনছটো ইভেন 1 মাৰ্কছৰ কেতিয়াবা কোৱেশ্চন আহে যদি আহে এটো কোৱেশ্চন কিন্তু ইম্পৰ্টেন্ট হয় তাৰ পিছতে নেক্সট এটা ষ্টাৰ মাৰ্ক দি লিখক interrogatories can be set aside or struck off on application under order 11 rule 7 of CPC within 7 days of service of interrogatories a 7 days of service of interrogatories etu bostu apnake underline korok etu monot rakhibo next point to likhok grounds for setting aside interrogatories contained under order 11
rule কি হব 7 of CPC are কি হব ইয়াতো সেম তিনটা গ্ৰাউন্ড আছে এটা হৈছে prolix next হৈছে oppressive আৰু third to হৈছে unnecessary এই তিনটা বস্তু থাকিলে কি হয় interrogatories খিনি set aside কৰিবলে grounds কিটা fulfill হয় তাৰ মানে এই তিনটা হৈছে grounds so এই তিনটা grounds মনত ৰাখিব কেতিয়াবা মেইনছটো কোৱেশ্চন দিব যত আপোনালোকে এটো ইলাবৰেট কৰি লিখিব লাগে so এইখিনি বস্তু মনত ৰাখিব নেক্সট পইণ্টটো লিখক interrogatories shall be answered as provided under order 11 rule 8 of the CPC on an affidavit to underline কৰক এটা চাওক তাত কেনেকুৱা ধৰণৰ হেৰি দিব পাৰে জানে যে on signing any document দিব পাৰে on an affidavit তাৰপিছতে on filling a form বা on an application এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু থাকিব সো তাত কি হয় affidavit লাগিব okay so next point to লিখক where a party fails to produce certain documents original under order 11 rule 14 the code would be entitled to তাৰপিছতে underline কৰি লিখক raise an adverse presumption against the party guilty of non-production of documents okay so next point to likhok order 11 rule 21 of CPC provides for penalty on account of that দুটা পইণ্ট থাকিব দুটা পইণ্টে আপোনালোকে এৰর মার্ক দি পেলাই লিখক number 1 failure to comply with an order to answer interrogatories আৰু 2 নম্বৰ পইণ্টটো লিখক failure to comply with an order for discovery and inspection of the documents এই দুইটা পইণ্ট মনত ৰাখিব এতিয়া নেক্সট পইণ্টটো লিখক ষ্টাৰ মাৰ্ক দি পেলাই under order 11 rule 21 এতিয়া যেটো মই কম হেতু এই মাত্ৰ যে আপোনালোকক মই দুটা পইণ্ট কলো নন কমপ্লায়েন্সৰ তাৰ ওপৰত বেস কৰিয়ে এটো কোৱেশ্চন মই বনাইছো মানে এই পইণ্টটো মই বনাই থৈছো সো লিখকচোন under order 11 rule 21 for the non-compliance with an order for discovery etc তাৰপিছতে underline কৰি লিখক suit is liable to be dismissed if the plaintiff fails to comply with the order okay so etia last point to likhok a same order 11 rule 21 ate etia next point to likhok under order 11 rule 21 for the non-compliance with an order of discovery by the defendant তাৰপিছতে underline কৰি লিখক the defense of the defendant is liable to be struck off okay এখিনি underline কৰি লিখক next আকৌ star দি পেলাই লিখক next point to the power of dismissal of a suit or striking out of defense under order 11 rule 21 of the CPC should be exercised only when there is tarpisote underline kori likhok obstinacy or contumacy or willful attempt to disregard the order of the court
এতিয়া এই ৰুলটোৰে ৰুল 21ৰ লাষ্ট পইণ্টটো লিখক বেংগলোৰ সাংঘাতিক গৰম মই মানে হাতেৰে মুখ মুচি মুচিহে তত পোৱা নাই আৰু যিহেতু মই শ্বুট ৰাতি কৰোঁ দিনত মোৰ অফিচ থাকে গতিকে মই লেট নাইট শ্বুট আৰম্ভ কৰোঁ সেয়েহে বন্ধ এটা ৰুমত একদম কৰিব লগা হৈছে সাংঘাতিক গৰম লাগিছে বাৰু লিখকচোন অৰ্ডাৰ সৰি হাতখন যদিও মই মুচি গাচি আছোঁ আপোনালোকে প্লিজ এইটো বস্তু ইগন'ৰ কৰি দিব গতিকে লিখক এই সেম অৰ্ডাৰ সেম ৰুলতে ৰুল 21ৰ একদম লাষ্ট পইণ্টটো ষ্টাৰ দি পেলাই লিখক on dismissal of the suit for non-compliance with an order for discovery under order 11 rule 21 of CPC তাৰপিছতে আণ্ডাৰলাইন কৰি লিখক the plaintiff is precluded from bringing any fresh suit on the same cause of action okay so etu hoy gol amar order 11 etia next bakikhini order apnaloke to poribo lagibo indexly next important order jot rules or pora question banaba pari he order to hoise je order 16 sorry order 14 okay aru a order 14 ot rule 4 aru 5 ei duita order ekdom important etu the order খুব ভালকে পঢ়িব বুজি পেলাই যাব বিশেষকৈ আৰু অকনমানো আপোনালোকে স্কিপ নকৰিব এটা ওয়াৰ্ডো স্কিপ নকৰিব স্কিপ কৰিলে কি হয় লটো সকলোৱে জানে ওয়াৰ্ডে মেটাৰ কৰে কৰবাত shall be কৰবাত might be এ লট বস্তুবিলাক চেঞ্জ কৰি দিয়ে গতিকে হেহে একদম স্কিপ নকৰিব গতিকে আহক ৰুল 4 ত প্ৰিলিমছৰ ফালৰ পৰানো কি পইণ্ট আপুনি নোট বনাব লাগিব লিখক for the purpose of order 14 rule 4 For the purpose of Order 14 Rule 4 of the CPC, the court may adjourn the framing of issues. The court may adjourn the framing of issues or a date not later than kiman 15 days, 10 days, 7 days kiman 7 days. Okay? 7 days. 7 dinotke deri koribo nwaribo. Next point to likhok jitu Rule 5 or upor hobo. So rule 5 ot ki ase sobe jano alteration of issue right so question to ki boli ahibo pare issues can be altered kihor under order 11 rule under order 14 rule 5 okay so tat apnalok ki koribo jane tat ketia order to change na kore order to ekei thake rule kita he change kori dibo 1 2 3 4 5 ke option ot dibo right so order 14 rule 5 ki ase ya alteration of issues okay so a to same rule ote aru eta point apnaloke likhi thok under order 14 rule 5 of CPC under order 14 rule 5 of CPC tarpisot apnaloke tinta arrow di pera likhok prothom likhok issues already framed can be amended ako next to likhok issues already framed can be struck off aru third to likhok additional issues can be framed a rule tote kintu additional issues je frame koriba pari ba already hoi joa issue to struck off koriba pari amend koriba pari he bostu to e tinta point apnake ekdom monot rakhibo keteba true and false hisapeo kintu di dibo pare next ahi gol order 16 mane next important order to hoise order 16 jot rules jot apnar rules 1 2 12 aru 14 ei sarita rules or oporot questions ahe to ahok hegita ami note koru prothom star mark di likhok under order 16 rule 1 subrule 4 of the CPC summons may be obtained by the parties within tarpisate underline kori likhok 7 days of presenting the list of witness 7 days okay etu mono rakhibo next point to likhok under order 16 rule 2 of the CPC the expenses for a witness for whom the summon have to be obtained shall be deposited by the party applying for the summon within kiman din 7 days so a 7 days opora underline korok 7 days of making the application okay etu rule sob 7 days e hobo edia next point to note korok where a witness fails
where a witness fails to appear before the court without any reasonable ground under order 16 rule 12 of the CPC, such a witness can be penalized to the extent of rupees 500. Okay, a 500 to underline karo, that rupees 1000, 200, 1500 on the discretion of the court heneke thakibo, so it is rupees 500. Okay, so aru eta point likhok, court has the power to summon a person who is not called by any party as a witness under order 16 rule 14. A under order 16 rule 14 to underline korok. Yat etue koise je duita party jodi witness hisabe motau nai, but courtor eta nijor power thake karubak witness hisabe matibo poragoi, aru heitue kuntu rulot cover korise rule 14 of order 16 enegoi monot rakhibo. Okay, etia next order to le ahu, heitue hoise order 17 aru order 17 not rule 1 2 aru 3 এই তিনটা rule important. এতিয়া order 17 or notes bonwar agot ami janibo lagibo order 17 ot no ase ki, order 17 ot ki ase mane rule 1 to ki ase adjournment. Okay, tar mane adjournment to yat grant hoy, gotike likhok adjournment can be granted under order 17 rule 1. Okay, so next star mark di likhok, when on the day to which the hearing of the suit is adjourned, the party or any of them failed to appear under order 17 rule 2. Okay, yat rule 2 hudhibo pare. Next point to likhok, order 17 in order 17 rule 2 and 3 mix kori pela disu, rule 2 and 3 of the CPC are tar pisote underline kori likhok independent and mutually exclusive. A order 2 aru 3 এই দুইটা কি হয় independent হয় নিজর জায়গা aru teulok mutually exclusive হয়. Okay, so next likhok, order 17 rule 3 of the CPC applies, tar pisote underline kori likhok, when the party fails to produce the evidence. When the party fails to produce the evidence. Yat option not etu to thakiboi, tar logot produce all the documents ba kiba belek thakibo pare, so option 2 saute bhul nokoribo. Etia imanote hoi gol order 17. Etia aru besi nai, etia ase order 18 aru directly 20, karon 19 to index hisabe sai jabo, ruler pora bahut basic question ahibo boli moi na bhabu, gotike jikhini rules pora questions prelims ot banabo pari he tenekwa dhoroner points bur moi note kori apunalokok moi koi disu. Etia next to likhok order 18. Order 18 ot etai point likhok jitu bahut important hoy, likhok the court instead of examining the witness in an open court direct their statements to be recorded on commission by virtue of tar pisote underline korok ki order 18 rule 19. ekdom monot rakhibo order 18 rule 19. order 18 ot bahut keta rule ase, e rule 19 tut enekoi rule to khudhi pelai questions agoteu ahise, gotike etu bostu monot rakhibo. Etia ahi jao last order to loi, hetu hoise 20. tat duta question ulabo ba duta points moi apunak kom jor pora questions banabo pare. So prothom point to likhok, copy of the judgment shall be made available to the parties under order 20 rule 1 sub rule 2 of the CPC. tar pisote underline kori pela likhok immediately after the pronouncement of
judgment. Immediately after the pronouncement of judgment. Etia আপোনালোকে ভাবিছে যে এটো পইণ্ট কিয় লিখুৱালো কাৰণ এটো পইণ্টত কি আছে একোটো নাই তেনেকে যে জাজমেন্টৰ কপিটো দুটা পাৰ্টিয়ে কেতিয়া পাব পাৰ্টি কিটা কেতিয়া পাব যেতিয়া জাজমেন্ট হৈ গল ইমিডিয়েটলি পাব ৰাইট আকৌ মই লিখুৱালো কেলে কাৰণ তাত থাকিব অপচনত আপোনালোকক 7 days 8 days 20 days নিদিয়ে এটো সবে জানে যে ইমিডিয়েটলি তাত থাকিব যে প্ৰডাকশন অফ এফিডেভিট দিলে হে দিব নেকি তেনেকুৱা ধৰণৰ হেৰি থাকে বুজিলে গতিকে হেতু কাৰণে মই এটো সেন্টেন্স লিখুৱাই থৈছো যাতে পৰীক্ষাৰ আগত আপোনালোকে অকমান চাই গলে বস্তুটো একদম ইজিলি মনত ৰখে এতিয়া এই ভিডিওটোৰ লাষ্ট পইণ্টটো লিখক আন্ডাৰ অৰ্ডাৰ 20 rule 6A of the CPC decree is to be drawn up in any case within kiman din 15 days from the date of pronouncement of the judgment 15 days to underline karo yat 7 noy kuntu enekwa tricks eta koisu kuntu enekwa order asile jot moi apnalok koisilu je yat ji na hok 7 days e hobo uttortu below comment section at comments kori janabosun de moi tenekwa duta question in fact koisilu apnalok duta moi point to apnalok agot aji note koribole koisilu so I hope je mur ajir ei video tur pora আপোনালোকৰ অকনমান নোটস হৈছে আৰু হেখিনি নোটস আপোনালোকে ভালকে ৰিমাইন্ড কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছে প্লাস যদি মোৰ ভিডিওছৰ পৰা আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচন বা ৰিভিজনত অকনমান সহায় হৈছে দেন আই হোপ সো যে আপুনি মোৰ ভিডিওছ নিজৰ ফ্ৰেন্ডছ আৰু কলিগছৰ মাজত শেয়াৰ কৰিব আৰু কোনোবাই যদি ব্লগ চাই ভাল পায় তলত ডেসক্ৰিপচনত মোৰ এটা ব্লগ চেনেল আছে তাত গৈ মোৰ ব্লগ চাব পাৰিব ৰেয়াৰলি মই ব্লগ দিও বাট এডুকেশনাল ভিডিওটো মই কন্টিনিউ কৰিছো যেহেতু পৰীক্ষা আহি আছে আৰু কাইলে আহিব অৰ্ডাৰ 20 ৰ পিছত 30 লৈকে 20 to 30 যিখিনি ইম্পৰ্টেন্ট ৰুলছ হয় হেখিনি ওপৰত এটা কোৱেশ্চনছ এণ্ড নোটছ বনাই পেলাই মই আকৌ আজি নিচিনাকে আপোনালোকক কৈ যাম আই হোপ ৰুলছ খিনি আপোনালোকে একদম স্কিপ নকৰিব গুটেই কেটা ভিডিও খুব ভালদৰে চাব আৰু ৰুলছৰ ওপৰত নোটছ যদি আপোনালোকে এবাৰ বনাই দিয়ে every year নবনালেও হ'ব এবাৰে বনাও বস্তুটো আপোনাকে যদি এটো বছৰ কাৰোবাৰ কোনোবাই প্ৰিপাৰেচন কৰা নাই বা কাৰোবাৰ ক্লিয়াৰ নহব বা কোনোবাই প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই এটো বছৰৰ কাৰণে নেক্সট ইয়াৰ কাৰণে কৰি আছে তেতিয়াও হ'ব তেতিয়াও মানে হেখিনিয়ে কামত দিব কিন্তু তাৰ মাজতে এটা কথা কওঁ যে প্ৰত্যেক বছৰে বস্তুটোৰ ডিমান্ড এক্সট্ৰা থাকে যেনেকে আপুনি আজি এটো বস্তু বিচাৰি আছে আপুনি আজি যেটো স্যালাৰিত কাম কৰি আছে অহা বছৰ আপোনাৰ এটা ডিমান্ড থাকিব না বেলেগ এটা স্যালাৰি কাৰণে ৰাইট একেটা স্যালাৰিত আপুনি 10 বছৰ কাম কৰিব নোৱাৰে ঠিক তেনেকে একেটা ডিমান্ডকে লৈ পেলাই কেতিয়াও এক্সাম কন্টিনিউ নহয় আপোনালোকে পেপাৰছ খিনি অকনমান চাবচোন যে বছৰে তাত কিবা এটা আপোনালোকে চেঞ্জ পাব কোনোবা এবছৰ যদি তেওঁলোকে খেলৰ বিষয়ে বেছিকে খুদিছে কোনোবা এবছৰ আকৌ বেলেগ এটা খুদিছে কোনোবা এবছৰ যদি ৰুলছৰ ওপৰত কোৱেশ্চনে খুধা নাই কোনোবা এবছৰত কিন্তু আকৌ সেকশনৰ ওপৰত কোৱেশ্চন নুখুধে গতিকে চাব সদায় ডিমান্ডছবোৰ বেলেগ হয় হেহে 2023 ৰ কাৰণে এখিনি মই বনাইছো যি সকলে 2024 ৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে এইখিনি ভিডিওছৰ পৰাটো নোটছ বনাবই প্লাস 2024 ৰ কাৰণে মই আকৌ এক্সট্ৰাকে ভিডিওছ বনাম অকনমান এই প্ৰিলিমছ টু গইল তাৰ পিছত মই আকৌ ষ্টাৰ্ট কৰি দিম গতিকে আই হোপ যে মোৰ ভিডিওৰ পৰা আপোনালোকৰ হেল্প হৈছে আৰু যদি হৈছে তেতিয়াহলে কমেন্ট কৰিবলৈ নাপাহৰিব আপোনালোকৰ কমেন্টে মোক বহুত উৎসাহ দিয়ে যে আৰু ভিডিও বনা আৰু কৰ গতিকে আপোনালোকক কৈছো এই ভিডিওটোৰ আৰম্ভণিতে যে মই ৰাতি এয়া অফিসৰ পৰা আহি ভাত পানী বনাই খাই মেলি এই মাছ ৰাতি মই শুট কৰিছো কিয় শুট কৰিছো মইতো এক্সাম নিদো যাতে আপোনালোকৰ হেল্প হওক যাতে আপোনালোকে বহিব পাৰে পৰীক্ষাত আৰু ইজিলি আপোনালোকে প্ৰিলিমছটোৰ পৰা ওলাই আহিব পাৰে মেইনছ এটা বহুত ভাষ্ট হেৰি হয় মেইনছৰ কাৰণে বহুত কষ্ট হ'ব মইও আপোনালোকক পুশ কৰিম গতিকে আজিলে আহো আৰু কাইলে আকৌ লগ পাম নতুন ভিডিওৰ সৈতে নিজৰ প্ৰিপাৰেচন জোৰদাৰ একদম চলাই থাকক অকনমানো হেৰি নিদিব গ্যাপ নিদিব আৰু যিমান পাৰে নিজৰ টাইম নিজৰ প্ৰিপাৰেচনত দিবলে মানে ইনভেষ্ট কৰিবৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰক আজিলৈ আহো কাইলৈ আকৌ লগ পাম নমস্কাৰ